podcast is part of the Sports Social Podcast Network. Helo, siwmai a chroeso i benod arall o bodlediad Rygbi Cymru. Podlediad arbennig wrth wrth gwrs wrth i ni baratoi ar gyfer gemau'r Hydref gyda'r ariannyn fyny'n gyntaf i Gymru. Dwi'n falch iawn gael gweud fy mod i'n cael cwmni Nic, noswaith a Nic, sydd wyt ti wrthnos yma? Dwi'n iawn. Mae rai bobl wedi rai negeddol. Dwi'n edrych ymlaen am y cyfres. Dwi'n edrych ymlaen i gweld sut mae Cymru'n mynd i chwarae, be di'r impact a gweld os ni yn gwella, os bydd yna gynnydd. A ti'n meddwl be, fi'n cytuno gyda ti i ryw raddau. Fi'n credu bron o fod, yn amlwg, dwi eisiau gweld Cymru'n ennill gêm neu ddau'r Hydref ma, ond be dwi eisiau gweld yn fwy na hynny yw perfformiad a arwyddion amlwg bod Steve Tandy'n rhoi stamp ei hunan ar y garfan ac ar y tîm a fel ni'n ei chwarae. Achos beth fi'n twmlo yw, do fe giro ni Japan yn yr haf, ond o ddim byd special am Cymru, o'n i'n edrych fel tîm da iawn, o'n edrych fel tîm basic, crafodd buddigoliaeth. Wedyn, dwi'n jyst yn gobeithio bod Steve Tandy dod mewn a gweud, reit, fel un i fi eisiau ni chwarae, fel un i'n mynd i chwarae, deal with it, get on with it, a gadewch ni ddangos iddyn nhw, iddyn nhw ar y cab i ni'n gallu gwneud. Wrth gwrs, nifer o'r gwledydd yma wedi chwarae gêm penwythnos diwetha. Cymru ddim wedi yn dechrau erbyn yr ariannyn. A dwi'n gwybod, Nick, bod Wales Online wedi rhyddhau tîm posib Cymru ar gyfer yr ariannyn, ac fe awn ni drwy'r tîm na mewn bach o amser. Ond o feddwl o'r garfan, pwy wyt ti'n edrych mlaen i weld falle'n cael cyfle neu pwy ti'n gobeithio geith gyfle da Steve Tandy'r Hydref yma? Wel, dwi'n jyst gobeithio fydd cyfle, os ni cael gweld Louis Hennessy cymryd rhan, os ni cael gweld Oli Cracknell hefyd, be mae o'n gallu'n cynnig. Ein ni dwi'n meddwl, a Collin hefyd. Os mae wedi chwarae dda ar ei dreigiau, a dwi'n gallu neud ar y safon nesaf. Dyna'r peth, yn dweud, a ti'n sôn fyna fi wedi cael blank Cracknell, Oli Cracknell. Wrth gwrs, yn 31 oed, cael ei galw mewn i'r garfan Cymru mas o cynta, dim bod hi'n last chance saloon arno fe eto, ond yn amlwg, dyw oedran ddim ar ei ochr mae fe yn agosach i diwedd ei orfa na'r dechrau. Mae'n gyfle mawr iddo fe, a fi'n gobeithio geith e gyflech. Mae fe wedi bod yn chwarae'n dda i Gaerlir, ond yn wych da'r gwelch. Pan oedd e gyda'r gwelch, a ni wedi hanner meddwl falle oedd yn cael i alw fyny i garfan Cymru pryd hynny. Yn amlwg, dyn ni ddim yn bryn o dalent yn y rheng ôl. Ni wastad yn ffindio blaen asgellwyr da iawn. Wedi mae yn safle cystadleuol. Wrth gwrs, gobeithio geith e i gyfle yn yr Hydref. Wrth gwrs, yr enw mawr arall falle. Mae pawb yn edrych mlaen i weld ar ôl iddo fe ddychwelyd i rygbi o America chwarae pêl-droed Americanaidd yw Louis Rhys-Zammit. O be dwi wedi gweld, Nick, mae fe'n edrych fel bod e wedi rhoi pwysau yma, wedi bod yn gweithio ar ei gryfder. Y gobaith yw falle bod e ddim wedi colli'r cyflymdra yna, achos un peth amdan Rhys-Zammit oedd i gyflymdra fe a'i allu fe i fynd o gwmpas am ddiffynwyr oherwydd hynny. Os dwi'n gallu bod yn mwy cyfforol a dal yn gyflym, mae'n mynd i bod dipyn o'r chwaraewyr ar ôl mae setlo mewn i nôl yn rygbi. O, definite. A mae'n mynd i gymryd amser. Fi'n gwybod nath e ddim chwarae gymaint yn America a falle beth oedd e wedi gobeithio bydde fe yn ei wneud. Ond am blwyddyn a hanner, 2 flynedd, mae feddwl a mae pethau mae wedi bod yn gweithio arno bob diwrnod yn wahanol iawn i gêm rygbi, wrth gwrs. Mae'r sgiliau yn debyg iawn, mae'r ffaith mae rhedeg gyda pêl yw lot ohono fe, ond mae'r ffordd maen nhw'n hyfforddi chi fod ar y can wahanol draw yn America, ond hefyd y ffaith bod gemau mor stop-start, dyw ddim wedi gorfod rhedeg felly am
50 munud mas o 80 neu awr Na. mas o 80 munud ers tipyn o amser. Wedyn mae'n mynd i gymryd amser iddo fe, fi'n credu, Ydy, ydyn nhw. ddod nôl Na. mewn iddo fe. A fi'n credu bod hi'n bwysig allan bod Steve Tandy yn edrych ar ôl yn y ffordd hynny. Un chwaraewr dwi'n edrych mlaen i weld yw Joe Hawkins mewn dechrau reit sâl i'r Scarlets. Dwi'n credu bod Hawkins wedi edrych yn OK. Di chwarae yn y Cris rhif 10 a rhif 12. Dwi'n cymryd mae fel canolwr mae wedi cael ei alw mewn i Carwyn Cymru, ond wrth gwrs yn opsiwn ychwanegol bod angen, ond gobeithio bydd Dan Edwards yn aros yn hollach, achos dwi'n credu yn dilyn y daith gath ei Japan yn yr haf. Mae fe fydd yn y Cris rhif 10 yn dechrau erbyn Dwi'n yr gobeithio, ariannin. Carwyn, herwydd, wrach fe, Costello, dim byd yn erbyn Sheedy a Jared Evans, ond sôn am y dyfodol, mae a Dan Edwards i'r llall yn y carfan. Mae eisiau dipyn o amser yn y chwarae rhif 10 i Gymru. A dim yn mynd yn perffaith yn bendant, ond mae'n just sôn am y dyfodol, fo neu Sam Costello di dyfodol ynddo. O, yn union. A dwi'n credu y mantes sydd gyda'r ddoi chwaraewr ar hyn o bryd felly yw, mae lefel disgwyliadau cefnogwyr rygbi Cymru yn reit isel. Dyn ni ddim yn disgwyl rhif 10 i rhedeg y lein yn berffaith, i wneud y breaks, i roi chwaraewyr yn y gwagle ac i gicio'r pwyntiau. Achos dyw Cymru ddim mewn sefyllfa le ni'n mynd i fod yn gwneud na beth bynnag. Ni mewn sefyllfa le os ni'n ennill gêm, ni'n crafu buddigoliaeth, a dyna gyd ni'n neud. Ni ddim yn mynd i fod yn yr un tîm a beth enillodd y Grand Slams 20 mlynedd nôl dan Gatlan. Fi'n credu mae hwnna'n rhoi bach o amser i'r chwaraewyr, really. Yn hollol. Dwi'n meddwl mae pawb ar yr un sefyllfa. Dwi'n eisiau gweld llai bach o dwf a'r cynnydd. O, yn sicr. A dwi hefyd yn gobeithio bod Steve Tandy defnyddio'r mis nesaf yma fel bach o free hit i weld pob un stafau yn y garfan. Achos does neb yn mynd i ferniadu fe ar y gyfres ma. Bydd fwy o bwysau yn y chwe gwlad, achos bydd wedi bod yn y swydd am gymaint mwy o amser, a bydd wedi bod yn gweithio gyda chwaraewyr yn fwy na beth wedi cael dros yr wythnosau diwetha. Ond i fi, am y gyfres yma, gweld pawb yn y garfan yn chwarae, rhoi cyfle i bawb, a wedyn dechrau meddwl, reit, pwy dwi'n adeiladu'r tîm o gwmpas ar gyfer y chwe gwlad? Pwy yw'r chwaraewyr hanfodol na dwi eisiau gweld nhw yn chwarae yn mis Chwefror, mis Mawrth, a wedyn fyddwn ni'n gweld tîm, a wedyn fyddwn ni'n gallu gweld e'n chwarae steile a cyflwyno pethau mae fe eisiau cyflwyno. Ond fi'n credu Hydref yma, cyfle i weld pawb. Wrth gwrs, gobeithio'n fuddigoliaeth i ddwy, ond fi'n credu eisiau bod yn reit realistig. A o ran dy obeithion di, Nick, wyt ti'n gweld Cymru yn ennill gêm ni ddau, neu oedden ni'n gallu gobeithio gormod? Rhaid ni curo Japan, a dwi'n disgwyl ni cael chwarae curo Japan yn Nghaerdydd heb yr conditions ni chwarae yn Japan. So felly mae rhaid ni curo Japan. A pwy sy'n gwybod? Os ni just cael bounce the ball dydd Sul, wel allan ni gallu rhoi sioc i'r ariannyn hefyd. Ar ôl hynny, mae'n just bod yn gobeithio'r bod yn y gêm yn gallu cystadlu. Os ni gallu stopio'r Zela Newydd a De Affrica yn sgorio llain a hanner gant o bwyntiau a sgorio chydig o ceisiau i hunan, mae hwnna'n bod yn, fel dwi'n dweud, chydig bach o'r llwyddiant. Odi, dyna'r peth. Dwi yn ofnus am gêm De Affrica yn amlwg. Mae hwnna'n syrthio tu allan i'r ffenestr rhyngwladol sy'n golygu fydd pob chwaraewr sy'n chwarae tu allan i Gymru ddim ar gael ar gyfer y gêm hynny sy'n amlwg. Fi'n credu bod 12 o'r garfan yn chwarae tu allan i Gymru sy'n bryderus yn ei hun. Mae gen i ban chydig bach yn gwahanol i pawb arall, oherwydd mae'n fforsio ni i chwarae
wrach bobl sydd ddim mod mynd i cael cyfle yn y tri gêm cyntaf i cael gweld os nhw'n gallu bod yn chwaraewr international. O, odi, dwi'n cytuno o'r pwynt hynny, byddai'n rhoi cyfle i chwaraewyr gael gêm ar y lefel rhyngwladol. Wrth gwrs, gyda rhanbarthau'n chwarae'r un penwythnos, mae'n golygu bydd rhanbarthau yn wanach hefyd, ond ar yr un pryd, does dim i wneud, mae'r penderfyniad wedi cael ei wneud. Byddwn ni hefyd felly wedi hoffi gweld ni chwarae Japan gyntaf, achos yn draddodiadol, dyw Cymru ddim yn wych yn y gêm gyntaf, a petai ni'n chwarae Japan, cael y fuddugoliaeth, fydde'r hyder fydde gyda ni mewn i'r oriannu'n yn hollol wahanol. Dwi'n cytuno bod modd ennill, modd curo o'r ariannu'n, a dwi'n credu bod edrych ar beth mae ariannu'n wedi gwneud eleni fel tîm, yn curo y tri tîm mawr, yn dangos fod pethau yn bosib. Wrth gwrs, mae le mae yr ariannu'n fel tîm i gymaru â le mae Cymru fel tîm, maen nhw'r llefydd gwahanol, ond does dim byd yn stopo ni fynd amdani, achos fel ni'n gweud, does ddim disgwyl lot o'r Gymru. Wedyn, mae hwnna'n ein beryglus, achos does dim unrhyw fath o ddisgwyliadau felly o ran cael canlyniad, a wedyn mae'n rhoi chydig o beth i ni felly. A papur, mae hwn gêm hawsaf i'r Rhiannon yng Nghaerdydd yn ebyn Cymru, cyn nhw'n chwarae'r Alban a'r Lloegr, dwi'n meddwl, wythnos olaf. Ie. So, wrach nhw ddim dewis tîm gorau nhw. Mae'r halfbacks nhw ddim ar gael, first dewis cyntaf. Ond maen nhw dal yn tîm gry. 5 blaen yn dda, effeithiol. Dim efo superstars, ond just wneud Montoya yn arwain y tîm yna, ysbrydoli yr ymwelwyr, a Dechrau arbennig o dda. Dwi'n meddwl maen nhw'n gallu cymharu efo'r De Affrica neu Seland Newydd, efo'r Pablo Matera, dros 100 o gapiau, Crema. Mae'n anodd credu, mae'n dal o dim ond 28 ni. A hefyd dwi'n licio Jean Matan Gonzalez yn chwarae Sardianiaid. A mae'r opsiwn yn eraill hefyd. So, mae nhw tîm A, a os nhw cael y bêl, digon o meddiant, mae nhw gen olwyr arbennig o dda. John Cruz, Malia, a dwi'n licio centres hefyd. Chocobares a sy'n. So mae'n dipyn o her i ni, ond gar i weld. Odi, beth sydd gyda'r ariannu yw, fel ti'n gweud, dim superstars, ond ysbryd da iawn fel tîm, a'r y belief yn ei gilydd bod nhw'n ddigon da i gynrychioli gwlad a chwarae ar y lefel rhyngwladol. A dwi'n credu, maen nhw mor gryf yn y blaenwyr, maen nhw yn her unrhyw wrthwynebydd, achos bod y olwyr nhw wedyn yn cael gymaint o bêl da i chwarae rygbi gyda. A wrach ni, mae'n dangos y ffordd ymlaen, llwyfan, wrach allwn ni'n gallu dilyn yr un ffordd, a nhw ddim yn cael lot o rucks, nhw'n trio cadw bêl yn fyw, a wrach hwnna ydy'r cynllun i ni i dyfodol. Wel, dyna'r peth yn dweud, achos dylse'r chwaraewyr yma gyd fod yn ddigon ffit i gallu chwarae'r gêm ar tempo uchel, dim cael lot o rucks, dim slofi'r gêm lawr, ond bod nhw'n mynd amdani. Ond am ryw reswm, a dwi'm yn gwybod os mae'n hyfforddwyr yw neu os mae meddylfryd y chwaraewyr, ond yng Nghymru, ni wedi disgyn mewn i'r habit nawr o arafu'r bêl lawr, box kick, amddiffyn. Cael y bêl nôl, arafu fel lawr, box kick, amddiffyn. Y gwir amdani yw, odi dwi'n gwybod mae amddiffyn cryf, amddiffyn da yn ennill gemau, ond mae sgori pwyntiau hefyd yn ennill gemau. A does dim modd cael pwyntiau ar y sgorfwrdd heb y bêl. Nawr dwi'n deall ar y degau mae angen cicio a chwarae gêm tiriogaeth, ond ar yr un pryd dwi'n credu ar y degau bod Cymru di mynd rhy negyddol gyda'r bêl a jyst cael gwared yno fe cyn gyntaf sy'n bosib a gobeithio dal y tîm arall allan.
y broblem yw wedyn, dwi'n mynd credu bod yna amddiffyn wedi bod yn ddigon da dros y blynyddoedd diwetha. A beth Na. sy'n digwydd wedyn yw mae tîmoedd fel Lloegr, Ffrainc, yr Alban, Iwerddon wedi achub ar y cyfleoedd maen nhw'n cael gyda'r bel a'r gwagle sydd na iddyn nhw a sgorio'r ceisiau. Ac wrth gwrs, unwaith maen nhw'n cyrraedd 20-25 o bwyntiau, dwi ddim yn gweld Cymru'n sgoro 4 cais ar hyn o bryd. So, Na. i fi wedyn, mae'r gêm wedi mynd, a dyna'r broblem i fi ar hyn o bryd. Wel, o'n gofyn i gael un cwestiwn o chdi wedyn, ond dwi'n just gobeithio efo'r be mae Cytandi wedi bod, be mae wedi gwneud, fo sy'n mynd i fod yn arwyn am ddiffyn. So mae rhaid i fi yn ei gweld, a chwarae teg, yn wneud yr un peth yn yr Alban. Oedd y tîm anodd i chwalu, yn ymwedig mewn gyda'r ffordd nhw wedi, beth i gael, ffaith nhw ddim yn cyfforol iawn, ond just connected, dwi'n meddwl, i'r gair dros draws y cae, a dyna ffordd o'n nhw wedi cynllunio ffordd mae'r Alban yn amddiffyn. So gobeithio ni gweld rhyw fath o hynny yn perfformiad Gymru dros y Hydref. O, yn sicr, a dyna ti eisiau gweld rili o'r dechrau, dyfe, yw awgrymiadau bach bod nhw yn gweithio ar beth eich tu ôl ar y cam arfer, bod yna ambell i beth yn amlwg yn syth o stamp neu marc Steve Tandy hwnna. Steve Tandy sydd wedi cyflwyno hwnna. A mae'r ffaith bod lot o'r hyfforddwyr eraill yn wynebau cyfarwydd, mae'r ffaith bod lot o'n nhw'n hyfforddwyr ifanc sydd ar dechrau i taith hyfforddi reit gyffroes hefyd, achos bron o fod, maen nhw'n gallu taflu'r rulebook allan a do mewn o steil eu hunain a cyflwyno'u syniadau nhw hunain. A dwi'n gyffroes i weld be ni'n gallu gwneud gyda'r hyfforddwyr yma. Dwi'n gwybod bod llwyth o hyfforddwyr gyda'r hyn o bryd. A rhai mewn fel just yn rhywbeth o ddysgu wrth eraill. Ond dwi'n credu bod yn bwysig bod ni yn dechrau felly gweld dilyniant yn steil y ffordd i ni, achos i fi, un peth sy'n bwysig nawr, os mae Steve Tandy yw'r hyfforddwr am y 5, 6, 10 mlynedd nesaf, be bynnag yw dwi'n credu i ni lwyddo fel gwlad, dwi'n credu bod rhaid i'r tîm cenedlaethol a'r rhanbarthau ddod yn agosach o ran steil a bod ni'n chwarae rygbi mwy tebyg, achos dyna i fi fydd llwyddiant y tîm o fan hyn mlaen, yw bod y chwaraewyr yn gwneud yr un peth bob dydd, boed yn chwarae i'w rhanbarth neu i'w gwlad, a bod yna'r ddilyniant amlwg ar y ca ymarfer a bod nhw yn defnyddio, bod y bron o fod bod ni'n gallu ti fod yn chwarae i Gymru heddi ar gweilch neu Gaerdydd neu Sgareth, pwy bynnag fori, a does dim byd yn newid yn y patrwm y gêm o ran fel i ni'n chwarae. A'r gobaith wedyn yw bod y tîm cenedlaethol, ond hefyd y rhanbarthau, bod i look nhw newid a bod nhw'n yn gweld i look nhw newid, bod nhw'n dechrau cael buddigolaethau. Ie, a gobeithio jyst dangos maen nhw'n mwynhau chwarae. Dwi'n gwybod maen nhw'n trio un gorau, ond jyst weis gweld wen ar ei wyneb nhw chydig bach. Oce, mae rai pethau ddim yn mynd yn dda, ddim yn fod yn llwyddiannus, ond jyst dangos maen nhw'n mwynhau. Mae hwn di'r safon uchel maen nhw'n gallu chwarae. O flaen dipyn o dorf, gobeithio. A os ni'n chwarae rygbi, os ti'n dod o'r clwbiau bach, hon di'r llwyfan i chdi. A dyna'r peth, ynddo fe, bod rygbi yng Nghymru gyda'r gweitha felly mae wedi bod oddi ar y cae mewn cenhedlaeth neu ddau, i canodd i miloedd o blant, Jack Morgan, Josh Adams, Max Llywelyn, Lewis Izame, Dewi Lake, pwy bynnag, maen nhw dal yn arwyr i'r bobl ifanc. Mae'r plant a'r bobl ifanc dal yn edrych lan nhw a eisiau bod Jack Morgan pan nhw'n tyfu lan wedyn, bod pethau ddim yn mynd yn dda. Os yw'r chwaraewyr yn chwarae gyda gwyn ar ei gwynebau, fe brynydd cefnogwyr Cymru mewn iddo fe. Achos ni'n dda iawn am ddilyn y teim cenedlaethol. Ni'n dda iawn am
fel mynd yn anoed, yn grac, yn rhwystredig gyda nhw, ond pan mae'n gwneud da, ni dal yn ei cefnogi nhw, a dwi'n credu, os newn nhw ddangos brwydr, os newn nhw ddangos ymdrech, os newn nhw ddangos bod nhw'n mwynhau'r gêm a bod ar y cae Gymru, fydd ddaw'r cefnogwyr nôl. Achos dim bair chwaraewyr yw beth sy'n digwydd oddi ar y ca. Maen nhw yn yr un llanast a'r cefnogwyr i gyd, jyst yn amlwg maen nhw dal yn neud i swydd nhw ar y ca. Wedyn, ie, dwi'n ffyddiog o falle beth welwn ni, dim y canlyniadau, ond o beth welwn ni dros y mis nesaf. A mae rai fi gyfaddau, o'n i ddim yn meddwl mai Steve Tandy oedd y person iawn am y swydd, ond o beth i fi wedi gweld yn ei gyfweliadau fe, beth i fi wedi clywed yn gweud, mae fe'n convinso fi falle bod fi'n wrong. A dwi'n hapus i gyfaddau hynny hefyd, os dwi'n credu eto, dim i fai yw, mae wedi cael ei roi yn y sefyllfa anodd yma, le mae fe'n gorfod arwen grŵp o chwaraewyr sy ddim yn teimlo'n wych ar hyn o bryd achos beth sy'n digwydd, ond ar yr un pryd nhw'n dal yn gorfod sioi mlaen i'w gwlad. Mae'n dod dros o fel dyn passionate, cymrog o iawn, a eisiau'r gorau i Gymru. A dwi'n credu bod ni angen hwnna. A dim byd yn erbyn Gatland a Pifac am yr amser a popeth roi nhw i Gymru. Ond le ni nawr fel gwlad, dwi'n credu bod angen Cymro yn arwain y tîm na sy'n twmlo'r un boen ar cefnogwyr a sy'n twmlo yr un pan ni'n colli. Dy ddim yn siomedig, maen nhw'n gytid. Pan ni'n ennill, dim maen nhw'n fel bron o mae'r emosiwn gorfod yn rhan fe fi'n credu. A eto, os yw e'n dangos beth mae ennill yn meddwl, os yw e'n dangos mae colli'n meddwl, fe fydd y cefnogwyr ar ei ochr achos ni gyd yn casau gweld ni'n chwarae fel un. Does dim un Cymro ar hyn o bryd yn hapus i weld rygbi Cymru fel un. A ni gyd yn moyn dod allan o'r ochr arall mewn safle cryfach. Wedyn gobeithio mae hwn yw'r dechrau. Fi'n teimlo'n hunan dod mwy positif fwy ni'n siarad amdano fe hyn o'n ni. So mae hwnna wastad yn beth da. Keep taking the pills. Wel, yn union, mae nhw'n gweithio. Pwy ti'n meddwl fydd yn y tîm bori te? Wel, ie, mae'n rhaid diddorol achos yn amlwg mae Wales Online wedi rhyddhau tîm. Ni'n recordio'r nos Iau, wedyn maen nhw wedi galw fe'r possible 15 i wynebu'r ariannyn. Ewn ni trwy'r tîm, a wedyn mae cwpl o enwau fi ddim yn cytuno gyda, mae ambell un dwi yn cytuno gyda. So maen nhw'n gweud bod Ble Murray fydd yn dechrau fel cefnwr, Tom Rogers, Josh Adams ar yr esgyll, Ben Thomas a Max Llewellyn yn y canol, a wedyn Thomas Williams a Dan Edwards fel yr haneri. Os y dechreuwn ni gyda'r olwyr, Nick, does dim byd da fi'n erbyn yr olwyr na. Dwi'n hapus gyda pwy mae wedi ddewis. Mae wedi synnu fi bod Rhys Amit ddim yn dechrau, ond hwnna felly fel o'n i'n sôn yn gynt, dwi ddim wedi chwarae lot o rygbi, mae'n dyfod yn ôl mewn i'r gêm a'i ffitrwydd a popeth fel i. Ond braf gweld cysondeb yn yr olwyr felly, o beth wedi gweld. Ie, wel, ddim yn eisiau rhoi gormod o bwysau ar sgwyddau Zamet. Chos mae pawb yn ei disgwyl o'r rhedeg sigais i mewn o'r 22 yn ei hunan. Felly, os nhw'n just dod on ar y 20 munud olaf, wrach cyfle efo just isio fo i mewn i'r gêm a i Gymru. A wrach bydd yn dechrau wythnos nesaf yn erbyn Japan. Ond ie, mae'n dacteg eitha da hefyd. Dychmyga di 50 munud i mewn y cloc, Cymru yn colli 10 i 7. A mae'r boi ar y microffon yn gweud, yn dod mlaen yn lle Josh Adams, mae rhif 23, Lewis Rhys Amid. Mae'r dorf yn mynd i godi yn syth, a mae'r adrenaline, mae'r excitement o fewn y stadiwm yn mynd i gynyddu. Wedyn, falle bod yn stroke o genius dod o oddi ar y fainc, jyst er mwyn roi hob o egni'r chwaraewyr ar ôl awr. Ie, chwarae teg hefyd, ys ni eisiau dweud Tom Rogers wedi chwarae arbennig o'r all tymor diwetha i Gymru,
a o'r sgal sydd wedi chwarae yna dros y tymor hwn hefyd. So felly, dim yn deg i fod i colli i safle. Na, a fi'n credu mae'n gweud lot am le mae'r Scarlets nawr mewn ffordd tymor ma, bod mae'r unig ddau sy'n dechrau'r gêm iddyn nhw yw Tom Rodgers o Ble Murray, a dwi'n credu hyd yn hyn tymor ma, mae nhw'n ddau o'r chwaraewyr sydd wedi dangos rhywbeth Ble Murray gyda'i haircuts amrywiol hefyd, ond na, mewn tymor gwael i'r Scarlets, maen nhw wedi chwarae reit dda. Dwi'n licio'r paneri, Thomas Williams a Dan Edwards. Dwi'n credu Boyd yn ffit. Mae dyna'r ddau fydd yn mynd â ni cwpan y byd nesaf. Wel, dwi wedi athyn ni sôn cyn i ni ddechrau recordio. Os nhw'n meddwl Dan Edwards di'r rhif deg yn y dyfodol, mae rhaid efo chwarae. A mae gen ti chydig bach o brofiad yn y sgwad efo'r Sheedy a Jared Evans. Ond os ni'n cael gweld Dan Edwards, os fod i dewis, fod i dyfodol neu Sam Costello. Odi, mae'n ddiddorol yn dweud bod Steve Tandy wedi mynd am y rhif deg sydd wedi chwarae mwy neu lai bob munud o'r tymor hyd yn hyn. A sydd wedi chwarae'n dda i'r gwerch mewn gêm eraill anodd. Ddim wedi bod yn beth yw'r fixtures caredig i'r gwelch, ond fi hefyd yn credu mae angen fel llongyfarch chwaraewyr nath yn dan Japan. A fi'n credu mewn dan pwysau fel o Dan Edwards Dan, wrth gwrs dwi'n mewn i'r tîm oedd bwysau fel Costello ddim wedi wneud digon felly yn y gêm y cynt, oedd y cefnogwyr yn disgwyl rhywbeth mawr wrth rhif deg, a fi'n credu bod Dan Edwards wedi llwyddo i wneud hynny yn ystod yr haf. Felly mae'n braf gweld Tandy yn dangos bach gysondeb a'n llongyfarch felly am ffordd nath e chwarae yn erbyn Japan allan Japan yn yr haf. Os ni'n mynd i'r rhwng mlaen, yn cymryd ti'n cytuno o bydd Dewi oedd yr bachwr, ond pwy faswch chi dau props? Wel, so mae Wales Online yn gweud Rhys Care a Kieran Azerati. Nawr, wrth feddwl faint mor gryf yw'r orianyn yn y 5 blan, a faint o bwyslais maen nhw'n rhoi ar y scrum, ar gêm dyn, dwi'n credu efallai byddwn ni wedi dechrau'r ddoi maen nhw'n rhoi ar y fain, sef Nicky Smith a Archie Griffin, a dod â Care a Azerati mlaen oddi ar y fain. A di Tandy meddwl falle, yn amlwg, os mae dim hwn fydd y tîm, mae Wales Online yn dweud hyn, ond a di Steve Tandy meddwl falle gorffen y gêm gyda sgrym cyfach, dwi ddim yn gwybod, ond mae'n rhoi lot o bwysau ar y rheng fan. Os yn wedi, os ydyn nhw'n rhoi cic y cosb yn ffordd yn gynnar, bydd y cardiau melyn yn dod mas, a bydd e jyst yn ychwanegu at y bwysau. Yn amlwg, dwi'n wedi gweld lot o Rhys Care, ond beth dwi wedi gweld, mae'n chwarae'n wych i'r Sar Ysyniad. Mae'n chwarae'n dda iawn yn y Galeg Premiership yn Lloegr, ond so'n gweld, mae rhywbeth i fi, mae Nicky Smith yn cynnig gymaint. Dwi'n gweld hi'n anodd peidio dechrau Nicky Smith. A dyna dyma mi, dim y ffaith o'r Nicky oedd yn boi o Abertawe, just y ffaith. Ond swn i'n cael gweld Care dod on, cos mae'n cario'r bêl yn arbennig o dda. A wrach yr un fath efo Zammit, mae o'n gallu cynnig rhywbeth am y chwarter olaf. Definite, a dwi'n credu mai dyna pam ni wedi dechrau Nicky Smith a dod â Care ymlaen gyda 25 munud, 20 munud i fynd a jyst gweithio fe rhed at yr amddiffyn ffilm. Bob tro wedi cael cyfle. Cario'r bêl. Ond eto, Steve Tandy sy'n gweld y chwaraewyr yn ymarfer o ddydd i ddydd, wedyn mae'n amlwg yn rhywbeth. A wedyn ie, cytuno'r Dewi le. Al Reng, David Jenkins a Adam Beard.
Dwi'n reit gyffroes am y partneriaeth yma. Dwi'n gweld Ie, rhywbeth bod nhw'n gweithio. dwi'n meddwl, yr chwarae'r gorau, dwi'n meddwl, os nhw gallu rhoi partnerydd efo'r gilydd, dyna di'r cwestiwn. Mae byd wedi bod yn chwarae dda, arbennig o'r dda. Am beth mae o'n cynnig yw llinell a'r defence yn y môl a taclo. Dio ddim mynd i cario bêl a sgorio gais o'r 22. Hwnnw ddim di gêm. Ond mae'n meddwl i Daf Jenkins i fi yma rwan, mae wedi bod yn promising am gymaint, a dim ond boi ifanc rwan, ond mae rhaid i fod dechrau dangos mae mwy na hynny, a rhoi stamp ar ail reng, a dweud fo yw dyfodol yn yr ail reng, a fo ti'n gallu adeiladu tîm o gwmpas o, pac o gwmpas o. Cytuno 100% gyda ti. Ma nhw wedi rhoi fe ar pedestol, wedi gwneud yn gapten ar ei wlad yn barod, siarad y fyny yn uchel iawn. A dwi'n gweld esiample yn ei gemau bod e'n mynd i gyrraedd y lefel na, ond fel ti'n dweud, mae eisiau fe gyrraedd y lefel na nawr, achos dyw Adam Byd ddim yn mynd yn iau. Mae beth sy'n dod ar ôl Adam Byd yn denau o ran profiad ar y lefel yma. Felly mae lot o bwysau yn o'r David Jenkins mewn 2, falle 3 mlynedd. Felly nawr yw'r amser i ddefnyddio i brofiadau, dysgu wrth Adam Byd. Fel, dwi'n gweld y bartneriaeth yma bach fel pan oedd Jake Ball a Alun Wyn Jones. So oedd un yn neud y gwaith yn y linell, y gwaith yn amddiffyn y môs, a oedd y llall fel rhywbeth o engine, oedd yn rhedeg, taclo, cario. I fi, mae David Jenkins gallu cynnig mwy na na, ond ar hyn o bryd, mae eisiau fe wneud hwnna'n dda iawn. Hwnna i fi dylse fe ganolbwyntio na trwad yn byd na, achos fe wneith e'r gwaith fel octopus, lle mae dwylo fe'n mynd i bob man, a mae'n disruptor gwrthwynebwyr, a bod David Jenkins jyst yn canolbwyntio ar y gêm ochr gorfforol o'r gêm a gwneud hynny. Ond na, dwi'n adyn nhw bach yn ysgawn, falle dwi ddim yn gwybod, ond dwi'n edrych mlaen i weld sy'n nhw'n gweithio gyda'i gilydd. Ie, a fyswn ni wrth ymwneud os di Daf Jenkins yn chwaraewr y cyfres i Gymru. O, definite. Be am yr engol? Ie, wedyn mae Wales yn gweud Alex Mann, Jack Morgan, Aaron Wainwright. Wrth gwrs, Farah Town tynnu allan gyda Anaf yn i fi mwy na lai cadarnhau mae Wainwright yn dechrau. Bosib mae Wainwright yn dechrau beth bynnag, ond mae hwnna jyst yn neud yn sicr. Jack Morgan yw yr unig un ni'n gwybod fydd yn 10 allan o 10 bob gêm. Cris i'n 6 yn ddiddorol, fel mae'n gris i fi does neb wedi perchnogi fe eto. Hwna yw'r cris lle mae sawl chwaraewr felly meddwl, os gai gyfle cyn diwedd y gyfres, fi eisiau gwneud y cris i'w 6 na yn un fi'n hunan, achos dwi'n credu bod Morgan a Wainwright fel 7 ac 8 mwy na lai nailed on. Dwi'n mynd gweld neb rili'n disruptor ddoi na. Mae'r Chris yn 6, Alex Mann yn cael cyfle penwthnos yma. Diddorol i weld siwr eithaf. Mae arfa fe rhyw fath o stop-start ar hyn o bryd. Mae eisiau fe gael good run bach yn credu. Ie, mae'n taclo dda, top tackles, wrach mae eisiau a fel, wrach be mae Tandy eisiau, cael fo taclo rhywun a cael Jack dros y bêl, Jack a Dewi dros y bêl. Digon posib, a wnaethon ni weld hwnna'n gweithio yn y Dan Lydiat Sam Orbit, yn y cyfnod hynny, oedd Lydiat yn mynd am y dacl a Sam Orbit yn dros y bêl a ennill y bêl, ennill cic i cos. Wedyn digon posib, a dwi'n credu felly beth sy'n mynd yn erbyn ambell i chwaraewr felly yw i record disgyblaeth nhw. Fel mae Teim Plymti ar y fainc, ond dwi'n credu beth sy'n ei ddalu nôl o fod yn dead cert i ddechrau yw dwi ddisgyblaeth yn gwneud am y gormod cic i cosp. Mae bron o fod risg o gardio'n melyn bob gêm ar y lefel rhyngwladol. Ti'n methu rili cael hwnna yn rhan o armor i di. Os ni'n sôn am y fainc,
5-3 neu 6-2? Maen nhw'n mynd 5-3. So maen nhw'n Liam Belcher, Nicky Smith, Archie Griffin. Wedi sôn am Smith a Griffin. Liam Belcher, fi'n fel ar hyn o bryd, mae Dewi Lake lig unan, a fi'n credu bod y bachwyr eraill i gyd mwy neu lai yr un lle. So wedyn Liam Belcher sydd wedi cael y nod falle yr haf. Wedyn Freddie Thomas a Tame Plumtree yw'r ddau flaenwr arall ar y fainc. Wrth gwrs, Plumtree felly yw'r walking yellow card ar hyn o bryd. Tysyn ni'n tandi, un peth o'n i'n gofyn ddo fe weithio yno yr hydref yma yw i ddisgyblaeth a bod e'n canolbwyntio ar hwnnw. A wedyn yr olwyr, Kieran Hardy, Callum Sheedy a fel ni wedi sôn, Rhys Zammit. Beth ti'n meddwl o'r fainc? Beth yw dy farn di? Wel, fyswn ni'n, fel ni sôn, dechrau Nicky a cael caru ar y fainc, ond os di y penderfyniad yn mynd y ffordd arall, dwi'n gallu cytuno. Felly, dwi yn licio Plumtree. Mae'n cynnig rhywbeth wahanol. Ond fel chdi dweud, just disciplino di'r problem. Dwi'n mynd i gweld digon o Freddie Thomas i ysgyrraedd llawer o fan. Na. Hefyd, mae'n chwarae'n Lloegr, a gan i weld. Ond mae'n dibynnu beth sy'n wedi digwydd dros y lawr yn Bale. A sef wedi bod yn... So, dwi'n anghytuno am hynny. A felly, dwi'n meddwl mae'n cymharu efo rhai 23s ni wedi o'r allan, mae'n lot gwell. Odi, a be dwi'n gobeithio gyda Kieran Hardy yw os mae Thomas Williams yn chwarae fel rhyw fath o reserved discipline, game rate dyn, bod nhw'n gweithio Hardy, cer mlaen a just fed a riot, fel really mynd ar gêm i'r rannu, achos fel, pan mae Hardy ar ei ore, yw mae'r gêm i torri lan, a mae'n chwarae rygbi'n edrych lan. Be sydd wedi digwydd i Hardy, a lot o mewnwyr eraill, yw maen nhw wedi mynd o edrych lan, edrych lawr, box kick, edrych lawr, fel chwarae heads-up rygbi. Mae rygbi'n hawdd pan ti'n gallu gweld beth sydd o flaen di. Dwi'n gobeithio geith e ryddid. A Sheedy'n bach o ddewis diogel. Dwi'n credu fel... Yn bersonol, dwi'n credu bod ni'n chwarae Hardy a Dan Edwards gyda'i gilydd, a Thomas Williams a Callum Sheedy, jyst achos bod nhw'n nabod y gêm ac ati, ond dwi hefyd yn deall pam mod i mynd Thomas Williams i ddechrau gyda Edward, achos Thomas Williams yw mewn o'r gorau ni ar hyn o bryd. Ni wedi sôn am Rhys Zammit hefyd mewn ffordd. Felly na, os mae hwnna fydd tîm fydd yn cael ei gyhoeddi fori, byddai ddim yn siomedig. A wyt ti'n teimlo digon hyderus i dweud yn ni'n gallu ennill? Ni'n gallu ennill, ond be dwi'n ofni yw bod yn 5 blan ni yn mynd i fod rhy wan, a bod yr ariannu'n yn mynd i reoli y sgrym, a bod ni'n mynd i roi ciciau cosp i ffwrdd. Dwi'n credu fydd hi'n agosach na beth bydd lot yn meddwl fydd hi. Ond dwi yn anffodus yn gweld yr ariannu'n yn mynd â'i rhywbeth fel 32 i 24, rhywbeth fel la fi'n credu fydd hi. Wyt ti'n mwy hyderus na fi? Na, dwi'n meddwl bydd ni'n gallu cystadlu, a gobeithio bydd yn gêm dda. Ond y ffaith maen nhw wedi chwarae efo'r gilydd gymaint dros yr haf, bydd yn dipyn o sioc os ni cyr nhw. Bydd. Ond ar yr un pryd, dwi ddim mor dŵm y glwm o beth o'n i'n meddwl felly fe. Wedyn mae hwnna'n byth bositif yn ei hunan. A gobeithio, byddwn dyn ôl wrthnos nesaf, bydd y ddau o'n i'n wrong, a bydd Cymru wedi sgorio 50 bwyntiau. Bydde ddim byd yn efo na pisach. A tro cyntaf ers gwybod y byd bron, dwi'n ni edrych ymlaen am gêm? Cytuno gyda ti. Dwi'n dwi'n bach yn fed up dy rygbi yng Nghymru, ond dwi'n credu bod arwyddion ar ôl popeth bod
y rhod ar fi'n troi. Ond os ti eisiau gweld ni reality yn cicio fewn, dewch i nôl i'r podcast wythnos nesaf. Guaranteed fydd yr optimism di diflannu a fyddwn ni'n pregethu a rhegi pob penderfyniad o bob beth. Ond na, gobeithio geith Cymru good shot arni. Gêm ar ddi Sul. Ti'n dod lawr un o'r gêm ennill? Neu... Na, dim ar hyn y bryd, na. Dwi eisiau gweld cynnydd i dechrau. Na, dwi'n deall yn iawn, mae'n bell. Dwi'n dod lawr i gweld y gwylch, a ar hyn y bryd, dwi eisiau gweld Cymru gwella cyn i dechrau dod nôl a drifio lawr i Gaerdydd. Wel, mae'n bell i deithio i weld ni'n chwarae'n wael wedyn. Dwi'n mynd gweld bair na ti. Ond gobeithio fyddwn ni'n gallu gwylio'r gêm o flaen y soffa, dim tu ôl o soffa. Nick, diolch yn fawr o ti fel yr arfer, pleser, a diolch yn fawr i chi gyd am wylio, gwrando, a cofiwch gysylltu gyda ni. Os oes da chi farn gwahanol i ni, mae croeso eich ymuno da ni. Ond, Nick, diolch yn fawr i ti. Croeso. A welwn chi Come on, Cymru! Come on, Cymru, welwn chi gyd wythnos nesaf. Hwyl fawr. Nos da. This podcast is part of the Sports Social Podcast Network.